Zaman zaman eleştirdiğimiz ama bağrımıza bastığımız bizden gibi birisi Steve Belek'le birlikteyiz. Genç futbolcumuz. Kupada özellikle Kupa Bey diyebilirim. Çok kupada enteresan goller attı. Güzel, kritik goller attı. Ama ligde son Giresunspor maçında 90+5'te attığı kritik gol Balıkesirspor'a aynı zamanda bir puan getirdi. Şimdi Belek'e soracağız. Bakalım o golü atarken ne yaşamış, ne hissetmiş? Ok, premièrement, c'était un moment d'orgueil pour moi parce que, comme je l'ai dit la dernière fois à l'interview, j'ai raté un but, le goal vide, ce qui arrive en football. Et du coup, j'ai eu l'impression d'avoir été critiqué. Mais je pense que j'ai été critiqué pendant le match. Bon, c'est vrai que je ne comprends pas la langue, mais les supporters n'étaient pas contents. Et ils ont passé le temps à me titiller durant tout le match. Et moi, je n'ai pas cédé aux tentations. J'ai continué à croire jusqu'à la fin. Et là, on a pu arracher un point aux arrêts de jeu, je pense, oui. Aslında benim için bir gurur meselesi oldu. Çünkü maç esnasında çok kolay bir golü kaçırdım. Ama bu her futbolcunun başına gelebilecek bir durum. Ondan sonra maç içerisinde taraftarlarımız tabii bu durumu biraz kritike etmeye başladı. Eleştirdi. Türkçeyi anlamasam da, dili bilmesem de onu hissettim, onu gördüm. Dolayısıyla maçın sonunda bu şekilde bir gol attıktan sonra da tabii ki çok sevindim. Et tu es devenu en fait l'héros du match d'un point de vue. Peki o topa vurduğu anda hissettiği Où tu as frappé au ballon. pas verebilirdi, şut Tu atabilirdi. en fait donner la passe où tu as. Non, effectivement, quand le ballon, je fais mon premier contrôle, je regarde à gauche parce que c'est la seule alternative. Topu kontrol ettiğimde önce sol tarafa doğru baktım. Çünkü tek alternatif, tek opsiyon oradaydı. Mais je vois que c'est Vuko et que, Vukovic Sonra vardı baktım ki, gördüm ki orada Vukovic var. et que techniquement il n'est pas bon, donc du coup, Teknik olarak iyi olmadığından dolayı j'ai rentré à l'intérieur enchaîné avec une frappe. sonrasında içeriye doğru hareketlenerek, topu içeriye doğru çekerek vurmayı tercih ettim topa. Ne hissettin peki? Alors, qu'est-ce que tu as senti au moment de la frappe et après avoir vu J'ai senti le une, but? j'ai senti une grosse délivrance pour moi et pour l'équipe aussi parce qu'on Büyük était en bir difficulté. rahatlama hissettim hem kendim hem takım için. Çünkü bizim için çok önemli bir goldü. Parce que déjà on avait perdu notre défenseur qui est Tommy, donc on jouait sans défenseur central. Yani o esnada Tommy'de kırmızı kart görmüştü. Savunmada bir oyuncumuz eksik olarak oynuyorduk. Et c'est très difficile quand vous perdez un Çok défenseur zor. central. Çok zor. Yani bir O- savunma oyuncusunu kaybettikten sonra böyle bir şey yapabilmek çok zor. Aslında bu gol çok daha önceleri gelseydi, o maçta değil de 10 maç önce gelseydi daha farklı bir CV izler miydik? Si ce but arrivait pas pendant ce match-là, mais avant 10 matchs, on pouvait te voir un Steve Belek différent. Bien sûr, c'est vrai que quand tu commences bien le championnat et tu le finis bien, c'est ça. Şu bir gerçek ki sezona iyi başladığınızda iyi bitirmeniz daha kolay, iyi devam etmeniz daha kolay. Ouais, c'est ça quoi. Donc c'est vrai que on va pas entrer dans le vif du sujet que eux ils connaissent. Ya durumu siz biliyorsunuz, hani bunu da çok anlatmanın bir anlamı yok. Ça joue aussi sur le mental des joueurs. Yani bu oyuncuların mental kapasiteleri ve mental durumlarıyla da çok alakalı. Şunu söyleyebilirim ona Sedat. Kilo olarak çok eleştirdik baştan. Voilà, au début, Ağırlığını çok eleştirdik. Medya olarak, taraftar olarak ama Steve küsmedi. Steve küsmedi. Kendi bu takıma ait hissetti. Mücadele etti. Ve gerçek Steve'i bize yavaş yavaş sunmaya başladı. Biz Balıkesirspor olarak, Balıkesirli olarak kendisini seviyoruz ve memnunuz şu anda. En tant que Balıkesir, en tant que le média et le supporter, on t'aime bien parce que tu n'as pas tourné le dos. Donc en fait concernant les kilos, c'est tout à fait normal parce que je suis arrivé à Balıkesir, ici ils avaient déjà commencé. Yani buraya ilk geldiğim zaman zaten lig başlamıştı. Ben sonradan Et katıldım. moi j'étais encore joueur de la Fiorentina, on venait tout juste d'à peine de commencer, moi je sortais des vacances. Yani Fiorentina'ya ait bir oyuncuydum ve daha yeni oradaki bağlarımı koparmıştım. Et du coup quand je suis arrivé, j'ai demandé à l'ancien coach, Gian, de me donner du temps de prendre
ma forme. Yani o dönemki hocamız Can Hoca'dan da bana zaman tanımasını istemiştim. Formumu yakalayabilmem için çünkü bir zamana ihtiyacım vardı. Mais malheureusement, quand j'ai pris ma forme, c'était trop tard parce que nous étions 6 étrangers et du coup, c'est moi qu'on a mis à Yani côté. formumu tuttuğum zamanda biraz geç kalınmıştı, geç kalmıştık. Çünkü o dönem 6 tane yabancı oyuncumuz vardı ve ben çoğunlukla dışarıda kalmıştım o dönem. Et c'est pour ça, pendant la saison, c'était difficile de perdre le poids parce que pour perdre le poids, il faut jouer les matchs. Et comme ça, tu perds rapidement. Dolayısıyla o dönem kilo vermem çok kolay olmadı. Çünkü kilo vermek için devamlı maç oynamak lazım. Yani maç temposu çok önemli. Et par exemple, cette année, je suis arrivé, j'ai fait la préparation à l'équipe. Et du coup, j'ai perdu 10 kilos. Yani bu sene özeline bakarsak sezon başında takımla birlikte çalıştım ve 10 kilo verdim. Ben diyorum ki Steve'e, ben ona hiç Belek demiyorum bu arada. Hep Steve diyorum. Tribünlerden de Steve diye bağırıyorum. Ben Steve'in kalan 7 maçta en az 5 gol atacağını öngörüyorum. Katılıyorum bana. J'espère, je pense que les derniers 7 matchs, tu vas marquer minimum 5 buts. Moi aussi, je l'espère parce que Ben de umut ediyorum. c'est ça mon objectif en fait Benim aussi. de objektifim, hedefim bu. Bu konuda iddialıyım. Onun elinde. Je suis derrière ma parole. Onun elinde ama onunla 7 maçta 5 golü iddiaya girmeye hazırım. Mais je peux parier avec toi pour 5 buts les derniers 7 matchs si tu veux. Ouais, s'il veut, il n'y a pas de problème. Ouais, il n'y a pas de problème. İstiyorsanız yaparız, sorun yok diyor. Tamam, okey. Kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz. En büyük. Champion. En büyük. Champion.